Maka diajarkan dalam Islam untuk menutup kita dari pandangan jin lebih sederhana daripada menutup dari pandangan manusia. Menutup dari jin, tinggal baca bismillah, buat garis, selesai. Manusia tatôp bintéh, pasang CCTV dalam. Meudeh jin kai peugah CCTV. Nyoe kiban cara takalon, nyoe han leumah takalon kai baca bismillah, tapeuduek CCTV lé bak awai. Hana teuingat jin. Maka mengurung jin mudah. Tinggal buat saja, meunyoe bahasa nyoe tangkai. Ya, buat saja penangkalnya, itu sudah terkurung. Makanya di pendopo gubernur, nyan kan geupeugét Asmaul Husna keliling, ya. Kenapa? Untuk bék tamong jin dari luar. Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar Mutakabbir. Nyang keliling pendopo, ya. Supaya jin luwa bék teumé tamong. Tapi tuwoe jin di dalam pih teumé teubiet. Meukurong teuk jin. Meudeh kan taruqyah lé tapeuteubiet jin di dalam nyan baru tapeugét tangkai, supaya bék tamong jin. Ha, nyoe jin luwa han jeuet tamong, jin dalam pih han jeuet teubiet karena ka meukurong.